Ukiut tamaasa juulleriartornerani sapaassuit aallartinnginnerani utoqqaat sulisullu assassukkaminnik utoqqaat illuanni assigiinngitsunik tuniniaasarput. Tombola, normuerniarneq, kaagit, assassukkallu, kransillu. Taakku tuniniarnerusarput. Utoqqaat assassukkaminnik tuniniaasarnerat ukiut arlallit ingerlappaat. Innuttaasunillu tamanna nuannarineqartarpoq ornigarneqarluartarlunilu. Ukioq manna assassukkat ingerlannginneri utoqqaat illuanni sammisassaqartitsisup Aanip oqaatigaa. Siullermik assassukkat ingerlasartorujuugami ullumikkut malunnarpoq assassukkat ingerlavallaanngillat. Kransit kisianni nungupput, taakku ingerlalluartarput. Assassukkanik pisisartorujuugaluarami ullumikkut tombolaanerusumut normunillu kaaginillu pisinerusumut malunnarpoq. Juullilaammat nisimasulipput, ulapiippoq poortuillutik. Pissanganarpoq angajoqqaap aajuna, aajunalu nukamut, aajuna ataatamut, aajuna anaanamut, aajukulu nukamut, usi aamma najamut, quingutsiarparalu najanga. Naggasiullugu takussuarput novembarip 29-ani avannaani seqineq nuissaarallartarneranut atatillugu utoqqaat kommunip eqqaani seqineq erinarsorfigigaat. Una seqinermi inuulluaqqusisarneq qanga aallartissimava? Tassa taanna aallartinneqarsimavoq ukiut tallimat matuma siornatigut. Aamma nuannersorsuuvoq taanna ingerlanneqaraangami. Tamatigoorluinnaq maanga katersuuttarpugut maanilu tussiarluta inuulluaqqunerani inuulluaqquseqatigiilluta. Soorlu sunartaana taama taanna takutinniartarassi? Tassa takutinniartarparput seqinersuup naggataamik nuinera. Taanna peqqutigalugu maanga katersuuttarpugut inuulluaqqujartorlugu. Tussiaqatigiinnassatsinnut tamassi peqataalluarisi. Qujanarlu maannarassi. Ulloq taanna qulisimalluni seqineq nuisanngikkaluartoq inuulluaqullugu erinarsorfigivaat. Seqinersuaq inuulluarina. Aamma aqagu nuiumaarputit. Seqinersuaq inuulluarina. Aamma aqagu nuiumaarputit. Titartakkat, qalipaasersukkat, kalaalerpaluttunillu ilusilersukkat, qisunnut nipitissorsimasut, qalipakkat, arlalissuit kusanartunik ilusilersukkat, ilaallu eqqumiitsuliarpalaarsinnaasut, titartakkat, aviiseeqqaneersut ilisarnartut, allallu assassukkat juullerpaluttut, juullilerneranilu tuniniarneqartut alutornarluinnarput. Namminneq suliaqarniartut aalajangertarpaat suliorusunnerlutik. Assassukkanik suliaqartut tassaapput pinerlussimasunut inissiisarfimmi Sisimiuniittumi inissinneqarsimasut. Taakkulu ulluinnarni Ane Siegstad Lennertip assassornermut sammisaqartittarpai. Ulloqartarpugut ikittunnguulluta, ulloqartarpugut inuppaaluit sammisaqartut. Tassa nammineq aggerusuleraangamik aggertarput, sammisaqarusuleraangamik. Nammineq aalajangertarpaat sammisaqassanerlutik. Suliarissallugit nuannarineqarlualersimasut ilagaat qalipaatit, plastikkit, qumartittakkat. Tamakkua krympeplastinik sanaajupput. Plastikkiusannguit qalipariarlugit qumartillugit. Ovnimut. Taava tassa qumaraangamik qerattarlutik naammassarput. Taakku assilisaqarluta qalipattarpugut, taava sinneri nammineq ilusilersorlutigit qalipaatissaat isikkussaat. Suliat kalaalerpaluttuinnaanngillat, titartakkammi ilisarnartut allat ilusiligaat assilillugit suliarisarsimavaat. Qalipakkanik qalipaasut ilai issuagaqartarput, ilai nammineq qalipaarujoorlutik ilusilersortarpaat. Arlaannik atortoqartarpugut udskriviilluta, ilai nammineq ilusilersuisinnaasarput, kisianni amerlanerit soorlu udskriviilluta taakku ilusai issuarlugu sinnera nammineq qalipaarujoorlugu. Imaluunniit kalaallisuujuppata kalaallisuut nammineq ilusilersorlutigit. Suliat ilai misissorlualaarlugit malugineqarsinnaavoq peqqissaarullugit suliarineqartarsimasut, naak suliaqartui immaqa siornatigut tamakkuninnga suliaqartarsimanngikkaluarlutik. Ataasiakkaat pimoorussiivittarput, ilaqartarput suliaqalaaginnartut, annikitsunik suliaqalaartut. Kisianni peqartarput pimoorussiivittunik suliaqartunik. Ataasiakkaaqartarput soorlu qalipaasimanngitsoornartut, suliaqarsimanngisaannartut arlaannik eqqumiitsuliortilluunniit. Misiliigaangamik tiguartillutik ilai eqqumiitsuliortunnguuittarput, suliai kusanartorujummik naammasseqqattarpaat amerlasuut. Ilaasa aatsaat tassa paasilertarpaat sunaaffa piginnaaneqarlutik. Qalipaanerup saniatigut allanik assassortitsisoqartartoq Aani oqarpoq. Isertoqartarpoq qamusiorsinnaasunik, sanalussinnaasunik, qisulerisutut tamakku atortarpagut. Taava qamusiorsinnaasut qamusiortarput. Soorlu ullormi pingasunni qamutinik tuniniaavugut. Taakku ammaannavittugut en, to, tre nunguppaat qamutit. Immaqa amerlanerusunik sanasoqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Pilerigineqarimmat. Suu, suli isaarusaarput qamutisiniaraluit aamma allat takkussuutissillattaaraluarput. Sanavimmiittoqarsinnaasarami qisulerisut, qisulerisutitsilluta taqqamani qamutiliortut qisulerisut. Soorlu qaqutigoorpoq isertoqartarpoq qamutiliorsinnaasut, taakku atorluartarpugut qamutiliortillugu. Aamma qassutiliortoqartarpoq, soorlu aalisakkanut qassutit, aamma tamakku massakkut kisianni amerlammata upernaassarli sanasuerunnikuuvoq ukiorli. Amerlapput tunisassaatigut qassutit. Aamma tamakkuliorsinnaasunik isertoqaraangat aamma tamakkuliortitsisarpugut. Aani oqaluttuarpoq inissiisarfimmiitinneqartut tamarmik assassorlutik suliaqarneq ajortut. Oqareerneratummi namminneq aalajangertarpaat suliaqassanerlutik. Ataasiakkaaqarput pimoorusseriilittut suliaqarluartut ammarneraninngaanniit matunissaanut taqqamineerullutik suliaqartut. Taava ilaqartarput aamma isersimatsiaannarlutik suliaqarunnaartut. Imaluunniit isersimarusaarlutik imatorsuaq suliaqanngitsut. Assigiinneq ajorput. Taava sunaluunniit eqqumiitsuliarineqarsinnaavoq apeqqutaavoq isertoq suliorusunnersoq. Ila. Massakkut uku krympeplastit sanaartorneqartorujuupput taakku. Qanoq oqassuunga. Nuannarineqartorujuupput massakkut taakku suliarinnittut amerlapput. Taavalu uku assilissanik qalipaasut. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittut suliaannik tuniniaaneq aamma aasaanerani pisarpoq. Apeqqutaavoq immaqa tuniniagassagut qanoq amerlatigilernersut ulluliisarpugut taava tuniniaaniarluta. Taava massakkut juullilernerani juulimarkeditut taallutigu juullimi niuffatsitsivugut. Sapaassuit aappaanni Maniitsumi Iliap oqaluffiani juullerpalaartumik tusarnaartitsisoqarpoq. Ullumi maaniippugut Iliap oqaluffiani. Ileqqoq nuannersoq atorlugu juullilernerani tusarnaartitsineq ilagiit sinniisaata palasillu aaqqissuussaat ingerlanniarlugu. Siornatigut tusarnaartitsinermi peqataasut amerlatiginngikkaluartut Taamaattoq tusarnaartitsineq nuannivissumik ingerlanneqarpoq. Peqataasullu ilagaat utoqqaat angerlarsimaffik Nerisaamiittut sulisorisatik ilagalugit tusarnaartitsisut. Maniitsumi erinarsoqatigiit Inuusuinnipaat ukiualunngulersuni erinarsoqatigiittarput juullerpalaartitsinermilu aamma peqataajuartarlutik. Juullerpalaartitsinerup nalaani nalunaarutigineqarpoq Maniitsumi ukiuni arfinilinni palasiusoq Nukannguaq Petrussen naggataartoq. Tamannalu ugguarineqaraluaqisoq ilaginniit soorunami akuersaarneqarpoq. Uangattaaq qujarusuppunga ukiuni arfinilinni maani palasiusinnaagama. Maniitsumut nunaqarfinnullu Kangaamiunut Napasumut Atammimmullu. Siunissassinni ajunngitsunik tamani kissaappassi minnerunngitsumik juullimi eqqissinartumik tipaatsunnartumik nalliussimumaarissi ukiumullu nutaamut iserluarumaartusi. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaasisoq Daavid illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq. Naana. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immussimalluni nersutaatit nerisarfiani innangasut. Tassanngaannarlu inngilimut ilagiupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmigut eqqissinerpili inunnut Guuti nuannarisaani. Palaseqarfik Narsamunuulerpunga. Maani palasitut naammassigama atorfigeqqaarpara manna Maniitsoq. Taamaammat suni tamani ilinniarfiginikuuara. Suu. Maniitsumi oqaluffik juullikkunni palaseqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq, qinnuteqarfissaaq 15-ianut killilerneqarsimammat. Tupilak qanoq isikkoqassava imaluunniit ukioq 2018-imi Tupilak suua? Aaku Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi tupilaat assigiinngitsorpassuit saqqummersinneqartut. Tupinnarpallaanngitsumillu saqqummersitsineq atserneqarsimavoq tupilappassuit. Jamen, det har vi valgt, fordi at der netop er rigtig mange grønlandske kunstnere, der Tupilaat pillugit saqqummersitsivugut. Kalaallimmi eqqumiitsuliortorpassuit Tupilak suliaminni atortarpaat. Assigiinngitaqqimmatalu soqutiginarteqaarput. Aamma katersugaasivipput tupilannik assigiinngitsunik 200-nik peqarpoq. Taamaattumillu arlaatigut allatulaaq saqqummersitserusulluta soqutiginartipparput. Tupilliorneq qangarsuaaniilli ileqquusimavoq, akeqqanullu akiniaanissamut illersortissatut isumaqartinneqartartoq maanna tammajuitsussatut pigineqarnerusarpoq. Ullutsinnili eqqumiitsulioriaatsit nutaanerusut atorlugit tamanullu tulluarsarlugit Tupilak aamma takutikkusunneqartoq katersugaasivilerisoq oqarpoq. Der er mange forskellige slags værker, så der er noget for enhver smag. Man kan sætte sig ned og se, Saqqummersitat assigiinngitsorpassuupput. Tamanullu soqutiginaateqarsinnaallutik. Soorlu ingilluni videomik isiginnartoqarsinnaavoq imaluunniit Ane Birthe Hovep ilusilersuilluni kusanartuliai isiginnaarneqarsinnaapput. Taamaattumik saqqummersitat kikkunnulluunniit soqutiginarsinnaasut isumaqarpugut. Eqqumiitsuliortut 13-it Tupilak qitiutillugu eqqumiitsuliaat saqqummersinneqarput. Saqqummersitseqataasunut ilaavoq Maria Kreutzmann, taassumalu Tupilak atorlugu filmeeraliorsimavoq. Imatut filmilioriaaseq stop motion filmimik taaneqartartoq atorlugu taanna sanavoq. Tassa filmiliat unitseqattaarlugit aalasuliorneq. Stop motion, det er jo et rigtig sjovt medie. Stop motion film atorlugu suleriuseq nuannersorujussuuvoq. Meeqqat atuartut taamatut filmilioriaatsimik januaarimi suliaqartissamaarpagut. Tassungalu atatillugu eqqumiitsuliornermik saqqummersitsivimmiit aperineqarpunga taamatut filmiliulaarusunnginnersunga. Ukiorpassuarnilu stop motion filmimik sananikuunnginnama unammillernarteqaara. Nuanneqaarli suliaralu naammagisimaarpara. Aamma takutikkusukkakku tupilaap allatut atorneqarsinnaanera. Maria Kreutzmannip qarasaasiaq atorlugu eqqumiitsuliaasa ilai aamma ilaapput. Tupilallu atorlugu eqqumiitsuliornermi aalajangersimaqqissaartumik isikkoqartitsisariaqannginneq Mariap pissanganartoqartippaa. Jamen, det er rigtig sjovt, for der er ikke nogen regler overhovedet. Altså, det er jo Nuannersorujussuuvoq pissutigalugu tupilliorneq inatsiseqanngivikkami. Taanna aamma saqqummersitsinerup siunertaraa, tassami tupilaap qanoq isikkoqarsinnaanera killeqanngilaq. Kalaallit eqqumiitsuliortorpassuit tupilak assigiinngitsutigut atortaraat takusarpara. Immaqalu eqqumiitsuliortut tamarmik tupilak arlaatigut atorlugu sananissaq aqqusaartariaqarpaat. Sulinermilu nammineq eqqumiitsulioriaatsimut tulluarsarlugu. Tupilannik saqqummersitsinermut alakkaasut ilaata tupilaat assigiinngisitaarnerat immikkuullarissutut isigaa. Inimi ataatsimik takusinnaavarput qanoq suliarineqarneri inerneqarsimanersut. Assersuutigalugu Karalip titartagaani oqaluttuaraavoq arnaq utoqqaap tupilliaa toqutassanik toqunngitsoormagu, taava utertoq arnaq utoqqaq ineriartorlugu. Taava aamma Mikip sanaani malugisinnaavarput tupilaat graphic designitut atornerugai kusassaatitut. Isinut iluartunngorlugit inississornikuugai oqaluttuaq pivallaanngikkaluarlugit. Tupilaat Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi aappaagu marsip qeqqata tungaanut takusarneqarsinnaapput. Tupillioriaatsillu allaanerusinnaaneranik takusaqarfiusinnaasoq saqqummersitseqataasup oqaatigaa. Vi har sådan lidt en traditionel forestilling omkring tupilakken, som jo så egentlig Tupilammik isiginnittaaserput qanganisarpalaarsinnaavoq. Maannalu saqqummersitsineq tupillioriaatitoqqamut sanilliullugu nutaaliorneruvoq. Inuillu alakkaasussat nammineq tupilammik qanoq paasinninnertik aallaavigalugu sanarusulersinnaassasut neriuutigaara. Torrak. Nå, højskolernissinni naammassiinnaleqaaq. Højskolernissinni pikkorissorpassuit inuusuit. Sulisartut højskoliani ukiaq manna atuartut allagartartaarput. Kammattaatik qimattussanngorlugit qullilusoornanngitsuunngilaq. Højskolimut atuariartut anguniagaqarlutik atuariartortarsimapput. Atuartut maanga tikittarami assigiinngitsunik anguniagaqarlutik. Immaqaluunniit arlaannik aporfeqarsimasarput. Taava taanna aporfigisartik immaqa soorlu qaangerniarlugu immaqaluunniit arlaat ilikkagaqarusullutik maanngartarami. Atuartut 44 akornanni arfinillit nersualaarneqarput. Taakkunanilu ataaseq maluginiarneqarsimavoq. Tassa taannaagami tunuarsimaartorujussuunikoq tikikkami. Taava massakkut oqalugiarsinnaanngorluni allaat inipparujussuit saavani. Taava malunnartorujussuarmik ilai alloriaateqartarami ersarissukuluumik. Ilai malinnannginnerusarput. Ilai naammattiinnartumik. Soorlu taamatut assigiinngittaramik. Taamaammat immikkut maluginiakkagut aamma taamatut akissarsitittarparput. Nersualaarneqartorlu alloriarnissaminut nukissaminik nassaarniarnerminut atuaqatiminit kasuttorfigitittarluni aqqutissiineqarsimavoq. Tikeqqaarmat atutsimi. Qangali uanga ileqqoreernarakku soorlu aatsaat takusat atutsimi soorlu atuaqatigilersimasat ingerlaannaq sungiunnissaat iluarinerusarakkit uanga. Taavali Gerda malugisinnaagakku matoqqasoq. Taava ingerlaannaq kasuttorfigisarakku imaluunniit matua immarlugu. Akiiniarit maaniippugut. Kasuttortarneq amerlanernut annikillutut isigineqarsinnaagaluartoq iliuut eqqarsartitsisarsimavoq. Akuussanersunga, akuussannginnersunga eqqarsaatigisarpara. Kasuttortartoq taanna massakkut kammaginerpaasatut inissippara. Ullut tamaviisa kasuttortarami ilaanni isiinnapajuttarluni matuga parnaaqqanngikkaangat. Qulutannguullu Gerdamut uteriinnera pissuteqarluarsimavoq. Kasuttoraangama taava qanoq maaniippugut qaniara taama oqarama aappeeruni taava anillanngippat alakkaqqittarikku uanga. Soorlu akilerinnissaa pillugu taamatut sungiussinissaa. Qulutannguup højskolemilu ilinniartitsisut sulilluarsimanerat Gerdamut sunniuteqarluarsimapput. Tassami matoqqarujussuaraluarama inunnut akuusinnaanagit inuppassuit isigisinnaasarnagit. Taava ammarnera maluginngikkaluarlunga aatsaat nersualaarneqarnini malugigakku. Nuannerpoq assut. Pissarsiaqarnarluni siunissaa ammartutut isigaara. Tassami matoqqasorujussuugaluarama inunnut akuusinnaasarnanga. Atigaluunniit taasinnaasinngilara aperineqaraangama ittoortagaarama. Ittuutunermut taavalu højskolelerama mattuteqqagaluarpunga ineeqqannit. Taava kasuttortittarpunga akueqqusaallunga akuusanngilanga. Taava kisianni ullut tamaasa atuariartarlunga. Taava massakkut aatsaat malugivara ammanerulersunga oqalussinnaalerlunga inuppassuarnut. Qaammatini sisamanik højskolereernerminni angerlartissanngorput. Inuunermilu kammagiinnerpaanngornikut højskolemiisimanertik angusartillu pitsaasuinnarmik oqaasissaqarfigaat. Unganarpoq assut. Misigisimanarpoq suli ingerlaqqikkusulluni maani. Nuanningaarmat. Nuanneq, tanngassimaqaanga. Taama qanoq misigisaqartissinnaagakku nuannersumik.